Ɓaawo man Allah wi nder sharɗiiji keɓinirtooɗon maron dawla man, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar, ɓe umri wooɗeende. Wooɗeende kam moodiɓɓe mbi kala ko nastata nder wooɗeende kam pat, daga woodingo Allah, daga tokkaago sunna annabiijo, daga juulgo, daga hokkugo sadaka, kala ko mbi'eten birru kam pat, yimɓe man ɓe umra dow kuuje man. Ɗum laato ɗum ɗon nder da'awa maɓɓe, ɗum laato ɗum ɗon nder ƴownaandu ɓe ƴownoto haa laawol Allah, nder nasihaaji yoga maɓɓe nasihanto yoga. Non bo, wa nahaw anil munkar, ɓe kaɗa munkari bo. Aran munkari bo hawtango Allah, ɗiɗaɓol nder munkari bo waɗgo bidu'aaji haa diina Allah, tataɓol bo gedde luttuɗe. Ɗo bo da'awa sey ɗum yewte non haa waazu, haa ƴownaago dow laawol Allah ceniiɗo, sey holla yimɓe haala shirku ɗo, ndaa geɓe shirku, ndaa haala layaaji ɗo no ngonata, ndaa kaza no woni, ndaa bidu'aaji ukki haa diina, kakkilanen bidu'aaji man, sey itten ɗi haa diina meeɗen. Ɗo bo Allah ceniiɗo wi, sey ɗum wona haa da'awa mooɗon, sey ɗum wona haa dawla maaɗa je tammiɗa huucugo haa Madina ɗo. Taa kooca an kam umrugo wooɗeende tan, acca haɗgo yimɓe halleende, ngam mbi'a to a wi a wolwanan yimɓe haala halleende ɗo, yimɓe nganyete, nganya da'awa ma, a heɓata yimɓe jur. Na an mari Islam go? Saare ma kam an mari ɗum, al'aadaaji ma kam an mari ɗum, amma Silaama kam na an mari ma? Ko hawti ma be nuɗɗingo yimɓe haa huunde nde a walaa? Allah ceniiɗo be hoore mum o wi ko o mari haaje ɗo woodgo kuugal, na ɗuuɗgo kuugal. Taa mbi'a yo a wurtini kusel ni a jo'ini yeeso yimɓe, a wartiri yimɓe ɗo bana yimɓe man ɗum dawaaɗi non. A wi ɓii Aadamaajo a holli ɗum haa Silaama ɗo, ɗum kuuje wooɗeende tan Silaama yiɗi. Kuuje wooɗeende. To en njuuli en keɓan mbarjaari ɗo gasɗe jeɗɗi. Non juulduɗen 10 haa keɓruɗen mbarjaari man. To en njuuli kaza en keɓi mbarjaari, en ummake jemma. En mbonni wakkatiiji men fuu dow kuuje banni tan, malla bo dow kuuje giɗaaɗe. To haa mi nyaama mi wi'a kaza, to haa mi waɗa kaza mi wi'a kaza. Duuɓi ɗuuɗɗi ɗon ngonno dow kuujeeji ɗuuɗɗi jamum. Min man non ƴownotooɗo dow laawol Allah man non. To mi wari mi darake haa mi juula, Allah anndi bidu'aaji noy ngatta, ngam mi anndaa no annabiijo juuldi. Mi anndi kam to a juuli a heɓan mbarjaari no gasɗe jeɗɗi, amma mi anndaa no annabiijo juuldi. Ngam kanjum man ɗo mi janngataa ɗum haa da'awa am man, mi waazintaa ɗum bo, ngam jagataako mi wurto je ɓe trasani yam ɗo. Huunde man woodi haa nde ummi, woodi haa parti man woni. Parti man ɗo dagantaako ma nasta haa kuuje goɗɗe feere. Innama dagnante umra wooɗeende tan, taa wolwu gal kuuje munkariije kam dagataako mbolwa, ngam yimɓe ɓernan dow meeɗen, yimɓe ngarataa haa men, yimɓe njaɓataa wurtotaago meeɗen. To en kaɗi ɓe ko ɓe ngiɗi, to en kaɗi ɓe ko ɓe ngatta, daliila man ɗo njeeɗoɗen non, taa kaɗen ɓe munkari kam, umren ɓe wooɗeende, wooɗeende, wooɗeende non, wooɗeende man ɗo yottinan ɓe haa ɓe acca munkari abadan. Annabiijo fuɗɗiray be umrugo wooɗeende, annabiijo fuɗɗiray be haɗgo munkari. Ɗume Allah wi annabiijo? Qum fa anzir, umma ya hulnu yimɓe. Ɗo annabiijo Allah wi mo. Ngam yimɓe man ɗo déjà ɓe ɗon no njuula, déjà ɓe ɗon no kijja. Amma hollu ɓe no ɓe njuuldata, hollu ɓe je ɓe ngatta ɗo yahay, hollu ɓe woodi kuuje jur ɓe ɗo kawtana Allah, woodi kuuje jur bid'aaji ɓe ɓesdi haa diina annabi Ibrahim. Umma ya hulnu ɓe, umma ya reentin ɓe haa ko ɓe ngatta ɗo, to ɓe accay, Allah jaɓataa dewe maɓɓe ɗo. Wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, wa rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir. Amma ya Muhammad, to a yehi a wi ɓe kuuje man, a haɗi ɓe munkar ɗo, ɓe nganyete, ɓe nganyan da'awa ma man. Daliila man, wa li rabbika fasbir. Munyan Allah ma, na mofta yimɓe non, ɗuɗɗina yimɓe. Daliila man Qurayshinko'en nde ɓe ngari annabiijo ɗo, ɓe mbi'a annabiijo, ya Muhammad, minin kam, ko min mari haaje be ma kam, taale haɗ min ko min ngatta ɗo, wi min min juula, wi min min zakka, wi min ɗo kam pat min ngaɗante. Amma ta aybu ko min ngaɗata ɗo, ya Muhammad, min nastan diina maaɗa. Allah wi mo, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna, haa Allah wi mo, lakum dinukum waliya din. Non bo ummaatoore annabiijo ɗo, annabiijo wi nde ummaatoore man daayi haa zamanuuji annabiijo be zaman sahaabo'en be tokkiiɓe sahaabo'en pat, kuuje jur nastan haa diina ɗe ngalaa haa diina. Min mi wi hoore am mi goɗɗo da'wa, mi ɗon ƴowno haa mi wo'itina juulɓe. Mi wari haa mi wo'itina juulɓe, mi ɗon wi'a ɓe kuuje je ɓe anndi non. Kuuje man ɗo ɓe ngalaa haa, kala juulɗo pat anndi ɗe non. Kala juulɗo pat anndi ɗe be darura. Walaa garɗo juulurde juuli kam pat anndi o heɓan mbarjaari no gasɗe ɗiɗi, kanjum waddi mo juulurde. To anndaɗo hikma man ɗo o warataa juulurde. Na'am, yeeso duuɓi 20 artuɗi ɗo, yimɓe foti ngaratano juulurde jur. Yimɓe ɗon ngara juulurde kam ngam yimɓe ɗuuɗay ba ɗuuɗi jotta bo. Jotta ɗo population ɓesdake na ba ɓoyma. Ɓoyma ɗo foti juulurde ɗo yimɓe keewata ngam population man bo ɗuuɗay. Amma jotta kam population ɗuuɗi. Anndal feetake ɗo, yimɓe ɗon ngara juulurde njuula. Amma na warɓe nder juulurde fuu ɗon njuula, ɗon anndi ko kuwata. Daliila maajum kala ƴewnaandu haa laawol Allah kam pat haani maho dow janngirde. Janngirde man ɗo nde heftina goɗɗo no annabiijo man o juuli. Ɗume annabiijo renti o waɗay daga mo o juulay. Wakkati min cuumoto bo, noy min cuumorto? Wakkati to kaza waɗi, noy suumayere amin heɓrata lutta? Wakkati hijju, noy min kijjirta? Wakkati ittugo zakka, noy min zakkirta? Ɗo woni Islam, ɗo woni amrun bil ma'ruf wa nahyun anil munkar. Ɗo woni kempe Islam. Kempe Islam ɗo haa yottingo yimɓe haa yerduye Allah, haa ɓe njotto haa kempe wo'ingo dewe. Na kempe Islam ɗo haa wurtina yimɓe non, wurtina yimɓe hurujji non tan. Ɓe ɗo taaro, ɓe ɗon ngiilo, ɓe ɗon mbaala nder. Na ɗo woni kempe. Ɗo kam laysa gaya fil Islam. Gaya fil Islam kam rewgo Allah deydey no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rewri Allah ceniiɗo. Kanjum woni kempe haa silaama kam. Kanjum Allah ceniiɗo mari haaje be men. Amma to goɗɗo wurtake, no o wurtori duuɓi fuu, o heɓtata kuuje mawɗe haa diina maako ɗo o heɓtata. Ko o heɓtata, to o heɓti man ko giɗaaɗe non, to haa yiite. Idan da'wa ila Allah azza wa jal ɗon mari haaje goɗɗo on o jannguɗo, o anndi ko o janngi, haa o famtina yimɓe, o waazo yimɓe, o daro o holla yimɓe, o fassirana yimɓe aayaaje, o holla yimɓe hadiiseeji annabiijo, o holla yimɓe no yimɓe ngarata dewe. Amma juulgo kam, yimɓe pat anndi juulgo waajib. Yimɓe pat anndi suumaago waajib. Yimɓe pat anndi zakka doole. Yimɓe pat anndi hijju ɗo doole dow ɓiɓɓe Aadama'en. Yimɓe pat anndi to a wi la ilaha illallah ni a nastan aljanna. To ragare konngol ma la ilaha illallah a nastan aljanna. Amma ɗumejum woni hakke la ilaha illallah? Ɗumejum woni sirtata la ilaha illallah? Ɗumejum woni bid'a? Ɗumejum woni sirtantammi nangarɗam am? Ɗume sirtantammi juulde am? Kire am haa sujideeje am ɗo noy ngonata? Idan ɓii Aadamaajo to efti o wi o umran wooɗeende, o waɗan halleende kam, haani o mara caɓɓawal. Ngam Allah ceniiɗo wi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƴewna haa laawol Allah ɗo, an Muhammad be tokkiiɓe ma ɓe ƴewno haa laawol Allah, ala basiratin, dow anndal. Moodiɓɓe tafsir ɓe mbi basira ɗo bana wiigo yaqin, bana wiigo ilm, bana wiigo ma'rifa, anndal, yakkikinaago, anndugo, faamgo haa kala ko ƴewnotoomi ɗo kam pat haa mi ƴewno yimɓe ko yimɓe man ɓe mari haaje. Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi, "Naddara Allahu imra'an sami'a maqalati." Allah ceniiɗo waɗ annoora haa on nanɗo boliiɗe am. Fa wa'aha, o huuci ɗe, o faami ɗe, o nastini ɗe nder ɓernde maako. Thumma ballagaha, ɓaawo man bo o hewtinani ɗe yimɓe, o anndini ɗe yimɓe. Yo derraaɓe, ƴewnaago haa laawol Allah ɗo, hewtingo diina Allah ceniiɗo ɗo, ɗum walaa conditionji. Ɗum walaa conditionji mahaaɗi haa zamanuuji men ba ngi'eten ɗo, derraaɓe. Innama ɓii Aadamaajo o hewtina diina Allah deydey no heɓanto mo. O anndi o warana juulurde banni o waazo yimɓe, o waazo yimɓe deydey no heɓanto mo, deydey no leeɓotirta be yimɓe man. O ummoto daga wuro ɗo, o dilla masalan Godola, o dilla masalan Gayal ɗo, o dilla kaza, ɗo bo o yaha o sufta nyalde deydey no leeɓotirta be maako, deydey no leeɓotirta be yimɓe man, no o tawata ɓe, o waazina ɓe ba deydey no annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗata. Annabiijo men wakkati, ngam kuuje limtuɗen ɗo derraaɓe, waɗi haa hijra ɗo ɗum pat ɗum torraaji ngaɗi haa hijra. Torraaji je ngaɗi haa hijra ɗo na annabiijo sufti torraaji man. Innama torraaji man ɗo ɗi ngari ɗi keɓi mo non. Na kanko on yeli ɗi, kanko kam o yelaaki torra. O yelino yo yimɓe Makka ɗo nanana mo o lutta haa Makka man non. O wi sina ngam yimɓe am ngurtini am mi wurtataako Makka. Idan torra je annabiijo ɗo, na maana man ɗum juhdu ba nanete ɓe mbi'a juhdu din, tiiɗal din ɗo, na ɗum kanjum torra je annabiijo torri haa Makka. Nanɗen sahaabo'en torri haa yaago waɗa hijra ɗo, na ɗum irin je naneten ɓe mbiyata jotta ɗo. Kamɓe ɗo ɓe parti ɓe, an bo ɓe parti haa maro ɓe mbi ndilla wuro feere na. Malla mallum'en timmi haa wuro ɗo ɓe mbi ma je janngugo. Haa njahata njannga defte ɗo, walaa mallum'en na? Annduɓe timmi na? Mas'alaaji ɗi ngiɗɗa ɓe pite anndinoɗa, paama diina ma, ngaazina yimɓe, yimɓe man ɓe timmi haa ngaazinta na, sey ummoɗa ndilla haa babal feere na? Walla bo an ummiiɗo haa wuro wongo feere ɗo, a timmindiri be juulɓe wonɓe haa wuro ma na? Ɓe fuu maɓɓe a holli ɓe haala Allah ɗo na? A janngini ɓe na? A ekkitini ɓe ko annabiijo huwanno na? Haa a ummake, a halki million 1, a halki million 2, a nasti avion, a waɗi biir, a wari haa wuro. Wuro man bo a tongi jahaangal maaɗa be ko annabiijo tongayno, a wi ɗum juhduuji, a wi ɗum tiiɗal diina ngarɗa waɗgo. Tiiɗal diina bo annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiiɗal je o tiiɗi nanɗe na hijra ɗo, ɗum laabi sababuuji o waɗɗino haa o yotto haa yerdingo Allah, haa o ɗowano Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, o yotto haa ko Allah yiɗi, o egga daga Makka man, o huuta haa Madina maajum man, o rewa Allah ceniiɗo deydey no Allah yiɗi, ngam haa Makka kam o heɓataa o rewa Allah ceniiɗo. Yo min bo mi hooci mi wi tiiɗal je ngaɗanmi ɗo, na ɗum tiiɗal man non, ngam sahaabo'en annabiijo ɗo wa'ake dow hooseere be kosɗe o yari bone. Min bo foti mi yaha be kosɗe mi yara bone. Diina ɗo to goɗɗo yaray bone tiiɗanay diina. Goɗɗo wara wi'e wane, sey tiiɗana diina ɗo. Mi ƴama goɗɗo man mi wi'a mo yo ɗume woni tiiɗal diina ɗo? Tiiɗal diina kam mi hakkilana hoore am min taa mi nasta yiite, ɗo woni tiiɗal am kam. Mi ƴama hoore am, mi julɗo haa juulurde na mi juulay? Mi woodi jawdi ɗo mi ittuɗo zakka na? Ramadan yaari ɗo mi cuumiiɗo na? Hijju ɗo mi ittuɗo farulla man to mi woodi jawdi na? Nyalli ɗo kam mi nyo'i na mi nyo'ay? Mi yillake tompu am na mi yillaaki? Mi ɗon wallita ɓe ngalaa na to mi ɗon jowal ngaddanɗa yimɓe wuro maajum man? Bal ma a yahay janngirle yimɓe man. Yimɓe man ngaray tatanɗa ɓe, jannginɗa ɓe. Innama a ɗon lutti haa babal gootal tan, a ɗon lismiti be conditionji. Ko ngarata mbiyata ɓe ɗo bo, ɗum kanjum ɗum yimɓe haa wuro man ɓe ngaazinta ɓe duuɓi 30 fuu, ɗum kanjum ɓe mbi ɓe. Jawdi man ɗo kam silaama ɗon mari haaje maari na walaa haaje maari? Islam teddata sinaa be jawdi. To Islam ɗon no hawti ummaatoore woore, kal bunyanul wahid, al bunyanul marsus, yashuddu ba'dahu ba'dan, nden kam mi yi'an woodi kuuje ɗon haa Islam ɗo, kanje bo mbarjaari ɗon. Ɓulli ngalaa haa babal kaza, ndiyam heɓataako. Mi hokka jawdi am ɗo ɓe ngasa ɓunndu be maajum man. Usman ibn Affan, nde ɓe ngarti Madina ɗo, be jawdi maako o soodi ɓunndu. Annabiijo wi, "Man ishtara bi'ra Ruma falahul janna." On joɗɗo ɓunndu ɗo o woodi aljanna. Idan paamen silaama ɗo, diina Islam ɗo ɗon mari kul, diina Islam ɗo ka woodi laabi ɗuuɗɗi jamum. Na ɓii Aadama non o hooca o hasa deydey ko hawa maako yiɗi, o jo'itina ɗum, o holla yimɓe bo ɗum tiiɗal diina, bal o wari o waddani en nyaw, o yiɗi o raaɓa en be nyaw maajum man. Enen bo waɗa kalken jawle meeɗen dow meere, yimɓe ngiɗi janngugo amin keɓay no janngira. En ngoodi janngirle ɗuuɗɗe ɗe ngalaa ɗe njoɓata, ɗe ngalaa no ɗe njoɓra. Kanjum man bo ɗum da'wa ila Allah, kanjum man bo ɗum wa fi sabilillah. Juulurɗe men noy haa keɓen moften ceede njoɓen facture yiite ma, en mbaawataa yoɓgo facture yiite haa juulurɗe goɗɗe feere. Juulurɗe man ɗe njooɗo banni feere ɓe ta'a yiite. En ɗon tawa ladan, walaa ko yimɓe ndokkata ɗum. Liman maajum man, walaa ko yimɓe mballititta ɗum. Kuuje ɗo kam pat yimɓe ɗon tammo wonaa ɗum diina na? Yimɓe njaha mbonna jawle haa kuuje goɗɗe feere, tammo bo ɗum diina, alhaali bo naa ɗum diina Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Alhaali bo annabiijo tiiɗay ba nde ɓe mbi ɓe tiiɗata ɗo, ɗum walaa haa sunna. To woodi marɗo daliila man bo, o waddana ɓiɓɓe Aadama en daliila man, haa yimɓe tokko daliilawol man. Ni ɗo kam kanjum waɗi sunna annabiijo gaɗɗo ɗum, daliila man min ɗon ngaɗa kaza be kaza be kaza. Derɗiraaɓe, Islam Allah ɗo ka sankitake, ka mari valeur, zaman annabiijo, zaman sahaabo'en, zaman tabi'in en. Jotta no ngonɗen no ndewreten Allah ɗo, yottaaki zaman ɓe ndewrata Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Non bo, jotta ɗo en ɗon ngira hitaande 1432. Kuugal je ɓiɓɓe Aadama en ngari mbi'a colla en haa ɗo, holla en ɗum laawol tiiɗal ɗo, ko ngal wangiri fuu ɓurataa duuɓi 100. Defte je janngeten jotta, jogotooɗen ngaazinen ɗo bo, ɗe fuu maaje naa jotta ngaɗɗen ɗe, wakkati tiɗɗen je diina man kam. Wakkati tiɗɗen diina man kam, walaa ko ɓesdan Islam. Walaa defte ɓesdan Islam maajum man. Walaa anndal ngaddanɗen Islam. Walaa jawdi ɓesdan en Islam. Walaa laafuɓe koytinen haa Islam. Innama tema en ɓesdi laafere. En kolli ɓii Aadamaajo, to o acci kuugal maako, o acci filuwel maako, o acci saare maako, Allah ceniiɗo aynanan mo. Allah aynanan mo filuwel maako man. O ukko o dilla haa ko o anndaa, o warta o tawa ɗum wonnake, o warta o tawa ɗum jiiɓake. Ɓe mbi'a mo Allah jarribake ma, Allah jaɓani mo kuuɗe ma. On njaaɓe Allah, ndarɗon Allah man na? Sakko Allah jarribi mo na? Sakko Allah jaɓi kuuɗe maako man na? Ta'ala Allah amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Ɓe esta ɓiɓɓe Aadama en, ɓe ngurtina yimɓe haa hakkilooji yimɓe. Allah ceniiɗo wi ay woodi farullawol haa diina ɗo wurtaago, farullawol man wara. To woodi marɗo dalil man bo waddana ngol yimɓe, yimɓe njaɓa ngol be juuɗe ɗiɗi. Accu farullaaji ɗi Silaama waddani en ɗo, la ilaha illallah, sala, zaka, sawm, hajj, arkanul iman, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi. To woodi farullawol gonngol goɗɗo wari wi en, en keɓataa aljanna, tinaye meeɗen, kisndam meeɗen, en keɓataa njottoɗen haa aljanna ɗo, sinaa be tiiɗango diina dow laawol wanciwol, o wadda dalil man haa Qur'an, o wadda dalil man haa sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, heɓa yimɓe tokko, yimɓe bo ta ngoyta farilla. To farillawol man kam, ngol tawaaka zaman annabiijo. Imam Malik en tawaaka zaman man, sahaabo en ngaɗay, innama ɗum goɗɗo o yahi duuɓi 100, o futtini farillawol man, o ɓesdi haa diina, o wi yimɓe banni ɗo ɗum waɗoto ɗum boɗɗum, ɓiɓɓe Adama en tokkake njehi ɗon ngaɗa. Duuɓi 100 ɗum ɗon haa lesdi men ɗo, mi yi'ay ko ɗum ɓesdi en, derɗiraaɓe. Kanjum huunde to nde luuti Islam. Batte maare ɗo no waɗi pat, batte maare ɓesdata Islam. Innama ɗum wahmu mo yimɓe ko'ata ɓorna haa ko'e muɗum, ndaara bana woodi ko ɗum ɓesdi yimɓe haa Islam. Islam kam to haa ɓesda en kam, ɓesdana en moodiɓɓe, ɓesdana en Islam woodi jawle ɗuuɗɗe jamum, ɓesdana en imam en ɗuuɗi haa dow mimbarji, ɗon ngaɗa khutbaaji. En ɗon no ngaɗa khutba ɓoyma ɗo, yimɓe lornanta en khutba man, nanen maana khutba man. Ngal ɗon ɓuran je haa maaɗa, maana man a dilli a ɗon dow laawol Allah, a ɗon dow laawol da'wa ila Allah. Amma min mi ɗon haa Marwa ɗo, Qur'an ma mi timminay, mi dilli Sudan haa mi waɗa da'wa. Mo ƴewnotomi haa Sudan, derɗiraaɓe? Faqidu shay'i la yu'ti. Mi yehi bo, be ɗume ngazinanmi ɓe? Wolde maɓɓe mi annda, Arabiya mi annda, tuwaare maɓɓe mi annda, ɗum Fulfulde am anndumi. Idan ɓii Adamajo, o loro hakkilo maako. Ta o takka hoore maako ginnaaji. O lutta haa wuro maako man, be jawdi ndi o halki ɗo, o tiiɗa haa wuro maako man, o saata defte Laadari ɗo, o saata Ashmawiyu en ɗo, o saata Risala en ɗo, o yoɓa mallum, o yoɓan 500 000 ceede biye ɗo, o hoo'a mallum jangina o bor 20, bor 30 o yoɓa ɗum. Ceede man bo ɗum tiiɗugo dow laawol Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Ta njaɓen diinaaji ummotooɗi frontière ji goɗɗi ngara haa meeɗen, ɓe ngara haa ɓe cakla en, ɓe ngara haa ɓe cankita ko jogiiɗen, ɓe ngara ɓe itta en haa laawol rewugo Allah Ceniiɗo deydey no anndunoɗen. Diina Silaama ɗo, derɗiraaɓe, ka sankitake, ka yottake haa dow, haa teddungal, wakkati huunde man nde walaa. Huunde man bo nde woni wakkati Silaama tampi. Walaa ko huunde man nde ɓesdi Islam. Amma nde huunde ɓii Adama to yiɗi nde, ɓii Adama jingan nde. Allah Ceniiɗo hanndo ɓiɓɓe Adama en haa heɓtugo laawol laamngol. Allah Ceniiɗo hanndo yimɓe haa heɓtugo no yimɓe ƴownorto haa laawol Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Yimɓe to ngiɗi ƴownaago dow laawol Allah Ceniiɗo ɗo, ɗum huunde mawnde, ɗum dewal manngal, amma dewal man ngal woodi baawɗe. Hijju ɗo, ko moyjo nder julɓe walaa mo ƴamata a yiɗi yahgo Makka na? To goɗɗo wari wi ma, "Cheikh, min na hikka ɗo mi yahan hijju," yiɗa mo direct. Ngam hijju ɗo ɗum babal teddungal. Ko moy yeloto yahgo Makka. Tahwi ilayhi af'idatu nnas. Ɓerɗe yimɓe pat ɗo faabo ndilla gal ton. Dalila man ɗo ngam ɗume waɗi bo? Ngam ɓii Adamajo yahan tiiɗa dow diina. Ɗume tiiɗal dow diina ɗo? Na wurtaago tan, derɗiraaɓe, balɗe 40 les, na kanjum woni tiiɗal dow diina. Tiiɗal dow diina, mi ummake, mi dilli hijju, mi yoɓi jawdi am, mi tefi jawdi, mi faggake jawdi, mi hokki ndi, mi yoɓi, ceede man ngurtake, mi jaɓɓindiri be yimɓe am, mi nasti avion, mi yottake Makka, mi yoɓi ceede hôtel, mi yehi Mina, mi yehi kaza, mi tiiɗi. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ɗo, mi ɗon tiiɗi haa mi yotto mi waɗa ruknuwol hijju ɗo. Kanjum bo ɗum tiiɗal dow laawol diina. Kanjum bo ɗum hokkugo ko Allah Ceniiɗo yiɗi. Ɗum ɗowanaago Allah Ceniiɗo haa ko Allah Ceniiɗo farli ɗum dow meeɗen. Dalila man ɓii Adamajo o nana belɗum, o nana dakam yahgo to o nani goɗɗo dillan Makka ɗo o yiɗa. Ngam ɗume bo, derɗiraaɓe? Ngam mbiɗen haa Makka man ɗo a rewan, a heɓata kijja sina haa Makka. To hijju ɗo waɗoto haa wuro no bo, Allah biiɗo ko moy hijja wuro bo, en pat en hijjan haa gure meeɗen. En ngalaano haaje yahgo Makka. En ɗon njaha kijjen haa Makka ɗo, ngam haa ton kuuje man ngoni. Ngam haa ton bo, to en njuuli en keɓan mbarjaari 100,000. Ɓaawo man ngilloɗen Madina, Annabiijo wi. Ngam to a juuli haa Madina bo mbarjaari 1000. Annabiijo wi yillaago Madina ɗo ɗum boɗɗum, ɗum tedduɗum. To a heɓi a juule juule ɗuɗɗe ɗo, a heɓan mbarjaari ɗuɗɗum jamum. Jottoɗa taana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngetta mo ko waɗani Islam, taana Abubakar, taana Umar, ngilloɗa sahaabo en Annabi sallallahu alaihi wasallam, toranoɗa ɓe Allah Ceniiɗo yaafuye, toranoɗa ɓe Allah Ceniiɗo teddungal. Ɗo bo a tiiɗani Islam. Kanjum, derɗiraaɓe, nde kuugal garngal haa meeɗen kesal man ɗo, nde ɗum yeɓre non, nde yerdataako tiiɗal gongal, sey tiiɗal gongal dow laawol je huunde man nde waddi. To mi ummake mi dilli hijju ɗo, ɓe mbiyata mi goɗɗo da'wa. Alhaali bo ɗum dow laawol diina njaami tiiɗmi. E ko senditi kuuje man, ɗum pat bo ɗum Islam. Kullu Islam wahid. Kanjum, derɗiraaɓe, Islam ɗo, kala gonɗo nder Islam kam pat woodi no o ƴownoro dow laawol Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Non bo kala gonɗo nder Islam bo pat o goɗɗo zikiri non. Walaa mo naa mo goɗɗo zikiri haa Islam. En pat en yimɓe zikir. Ngam walaa mo juulataa, walaa mo innataa Allah. Wa aqimis salata li zikri. En fuu men ɗo bo, to en ngiɗi en ɓuran laawol ƴownaago Allah, mo janngay jannga, kanjum woni o ɗo waɗa da'wa. Jannguɗo bo janngina ɓiɓɓe Aadama'en, waazina yimɓe. Allah bo gaɗɗo no Islam luttira. Allah walaa haaje laawol goɗɗo futtina laawol wi'a haa luttira Islam. Allah kam déjà gaɗɗo waazu jum'aare. Waazu je moodiɓɓe men ngaazinta en jum'aaje ɗo, derɗiraaɓe, en ɗon keɗo na, en ɗon cooda kasetji man nana na, en ɗon kuutinira waazuuji man na? Kanjum kam ɗum da'wa na, naa ɗum da'wa? Amma ɓiɓɓe Aadama'en to famɗugo sunna famɗi haa maɓɓe ɗo, ɓe tabitina hutbaaji gaɗeteeɗi man ɗo, ɓe mbi'a ɗi he'ataa kanji kam. Ɗume he'ata ɗo? Sey walgo haa juulurde he'ata. Amma hutba kam he'ataa. Mo waɗi hutba bo, Allahu azza wa jal. Idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'aw ila dhikrillah wa dharul bay', dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Allah waɗi hutba ɗo, nanen darseeje. To en nani darseeje, ɓe fassirana en haa Fulfulde. Ɓaawo to ɓe fassirana haa Fulfulde, ngarten kadi bo, keɗitooɗen, nanen ɗum, kuutiniren le ɗum man kam, en kuutinirɓe ɗum na? En jannguɓe kuuje man na? Sakko accen ko Allah umri en, dillen haa je Allah umray en na? Jum'aare yal, kala asaweere bo fuu jum'aare ɗon yalta. To a yiɗi bo hakkunde jum'aare be jum'aare bo, ɗo bo laar wakkati deydey. Derɗiraaɓe, ko mbi'anmi masalawol ɗo ngam jurumɗum ɗo ɗuuɗɗum haa ummaatoore men. Goɗɗo ɗon, o wari haa am, min ngewti haala mas'ala janngugo. O wi'am, "Wallahi mi walaa wakkati janngugo, ya Cheikh." Ɗum ngam ɗume a walaa wakkati janngugo? O wi'am, "Ngam wallahi tun mi ɗon yaha luuɓe ladde non. Nde weeti fuu woodi luumo je njahanmi. Amma jum'aare kam mi yahataa luumo ladde." Ɗo man bo hidde ko mi wurto ɗo, mi ɗon be cugle, mi ɗon haa fattude, mi ɗon yewta be yimɓe, ɓaawo man mi wara luumo, mi yiida be yimɓe. Mbi'umi, "Jotta kam an kay ɗume ngaɗata?" O wi, "Mi ɗon mari 40 kam haa hitaande kam. 40 kam mi wurtoto sana. Hikka bo mi wurtoto lebbi 4 bo to Allah cenɗo muuyi." Cheikh, a woodi wakkati je ɗo, a walaa wakkati je ɗo ngam ɗume? O wi'am ngam ɗo Allah tiiɗan diina. Je ha, ngam Qur'an o timminay, derɗiraaɓe. O waawataa janngugo suratu Tabaraka alladhi biyadihi mulk. O anndaa suratul Baqara. Haala Laadari ɗo o anndaa. Haala Ashmawi ɗo o anndaa. O wi'i yam yo hitaande kam fuu o ɗo hokki balɗe 40 ngam haa o heɓa o tiiɗana diina Islam ɗo. Mbi'i moy tiiɗanta, derɗiraawo? Haa moy njahata tiiɗana? An mal walaa ko annduɗa, mo tiiɗanta haa Islam? Haɓdu le janngu. O wi wallahi mi walaa wakkati janngugo. Mbi'mi janngugo ɗo ɗum walaa condition kanjum kam, ɗum walaa wala wala. Janngugo ɗo walaa yahgo wala saare mallum, walaa yahgo wala juulurde. Janngugo kam to a yiɗi ɗo, hooca anniya maaɗa. Ya Allah am, min kam wakkati deydey ardungal ji marmi ɗo, ɗi ɗuuɗori yam, amma woodi wakkati marmi nyalde jum'aare ɗo, nyalde man kam daga to mi wurtake juulgo suba haa njamndi 9 ɗo, mi yahan mi janngoya. Haa pamarum man ɗo Allah cenɗo barkiɗinante. Kala jum'aare fuu a ɗon jannga, kala jum'aare fuu. Na a ɗon nana hutba bo na? O ɗon nana hutba. Noy a huutinirta hutba man kam, na ɗum tiiɗa la dow diina na? Ngam ɗume? Ngam bid'a joli haa ɓernde maako. Kuuje ɗe luttuɗe ɗo kam pat o laarata ɗum kuuje tiiɗal. Sey huunde woore tan o laarata ɗum tiiɗal. Huunde je o laarata tiiɗal ɗo bo sey o acca filu maako kam. Balɗe 40 ɗo tak o wi o walaa ɗon haa filu. O wi ko nyalɗe ɗiɗi lutti to o waɗay ni kuugal man wonnake, o wi. Nyalɗe ɗiɗi ɗo waɗi 38, 38 walla 39, cikay 40. O wi kuugal man ngal wonnorake mo, ban non ngal woni bo haa defte maajum man. Sey cikina mudda man non. Mi anndaa moyjo waddi mudda man bo, derɗiraaɓe. Hijju ma Allah cenɗo wi, "Faman ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi." To on ngiɗi ɗo ma, yawtinan kam daga. Foti to on njehi Mina ɗo balɗe 3 ngarton, Allah wi, to goɗɗo waɗi balɗe 2, yi laari somi ma huuca Makka tan, waaloya hôtel mum, waɗa saani mum, yaha soodoya kuuje mum, walaa iskal. Man ta'ajjala fi yawmayn. An bo a wari a wi'a mi wurtake da'wa, sey non mi timmina, sinaa non fuu mi heɓataa mbarjaari. Kadi bo mbi'moomi tawi, Allah cenɗo ko nde keɓan jannga man. Kadi bo mbi'moomi, e ngam ɗumejum a ɗon yerdi jeegal dow jamum, a yerdaaki jeegal janngugo ɗo? O wi, "Wallahi ustaz, ngam walaa haa keɓanmi habbiraango harminorgo. Balɗe 40 fuu mi ɗo ɓaawo liman. Mi heɓan habbiraango harminorgo ɗo sey to mi wurtake." Ɓe mbi'i yam bo to mi wurtake mi warti ɗo, min kam Allah yaafi har mi yaha yiite. Ngam mi heɓi habbiraango harminorgo balɗe 40. Izan aljanna be moyɗe ɗe ɓaŋ. Aljanna be kuugal ɓato, walaa iskal. Dalila man, mi nastan kuugal man, nde mi walaa haaje ani janngugo diina, annda kaza, kaza, ɗo kam fuu ɗum naawɗum. Amma ɗo kam, ay, mi ɗon iri tan nder juulurde tan, mi wurtataako sam. Mi woodi ceede kaza, ɓe mbi'an booro 10 he'ete je balɗe kaza, walla boorowol ni he'ete. Ɗo saare bo an bo walaa iskal, kamɓe bo ɓe kaɓda be saani maɓɓe. Huna, nde o wi'i yam banni, mbi'moomi, ya deerɗiraawo, haɓɓiraango harminorgo ɗo kam, a anndi kiita maago haa Islam na walla a anndaa? O wi'i, ana jotta kam heɓgo haɓɓiraango harminorgo kam na ɗum ɓural. E mbi'mi to a juuli non, tum non ɓe ɗon ndare darɗe ɗiɗi walla darnde rek Allah yaŋgititte nyande darngal na? O wi'i o anndi. Jaahilaare ɗo ɓuran nyawu. Mbi'moomi yo, to a ɗon haa wuro, a ɗon fila kam a heɓataa njamndi. O wi'i jotta an ba haa luumo ɗo na wakkati feere a heɓataa haɓɓiraango harminorgo. Mbi'moomi yo, haala haɓɓiraango harminorgo kam, to mi yiɗi mi ɗon wuro man bo haɓɓiraango harminorgo kam daɗataa yam. To mi waɗi azima kam. To woodi geldol waɗi mi heɓaay haɓɓiraango harminorgo bo, geldol man ngol timmitingol, naa mi nufi yeddugo Allah, naa mi nufi sabbitaago taa mi heɓa bo, Allah winndantam mbarjaari. Allah winndantam mi heɓi non, ngam Allah warjoto yam be anniya am. To woodi ko faddi yam mi heɓaay bo, to woodi haa ngurtiimi mi heɓaay loraago law, to woodi nyawu heɓi yam mi heɓaay yaago. O wi'i ngam o ɗon nder juulurde ɗo na, ko o nyawi bo o ɗon nder juulurde non. To a nyawi ka, yaha nyawndoɗa non. Kuna, ko mi ɗon yaasi man bo, mi heɓan haɓɓiraango harminorgo. Mbi'moomi yo jotta kam an kam foti min kam ma mi heɓataa haɓɓiraango harminorgo man sam ma. Foti jotta kam, annabiijo biiɗo hadiisewol, "Man adraka rak'atan min as-salah faqad adraka as-salah." Ko moyjo hewti darnde haa juulde ɗo, o hewtake fadlu jama'a man tan. A anndi hadiisewol ngol kam na walla a anndaa ɗum? E juulɗo go to o ɗo haɓana iimaanaaku kam, o haɓan wargo naafa ma hiddee ko liman wara. Yimɓe heɓanɓe haɓɓiraango harminorgo ɓe njaha ɓe njooɗo ɓe naafa ɗo kam, nanaa ɓe fuu maɓɓe ɓe yimɓe je wurtaago tan. Malla sey haa wurtaago goɗɗo ekkititto kuuje man. O wi'i, kanko kam na o laari, o heɓataa haɓɓiraango harminorgo ɗo. Mbi'mi jotta kam daliila heɓgo haɓɓiraango harminorgo ɗum naafila, mbaɓɓoɗa dow bid'a, haa keɓa ngaɗa naafila na? Ɗum dagoto na? Taban o wi'i o faamaay masala. Mbi'moomi Allah ceniiɗo hannde. Taban ngam o faamataa masalaaji man, o efti huunde nde o waawataa. O anndaa, o wi'i sinaa o nyawnda, o anndina yimɓe. O anndaa seggo yimɓe to yimɓe nyawi. O wi'i sey o opéra yimɓe no, o majjinan ɓiɓɓe Aadama. Kanko man malma o créanan hoore maako problème. Ngam o sali janngugo. O mawnikitto dow janngugo. Ngam to haa o wurtoto man ɗo, balɗe seɗɗa o wurti ɗo, warti ɓe ɗon mbi'a mo ustaz. Déjà o laatake gal jiha ustaz en. O walaa haaje janngugo. O wi'i yam ngam o maandoto kuuje. Woodi je o maandoto, o maandoto ɗo foti o waazina yimɓe. Idan Islam ɗo warti goɗɗo heɓan waazina be koyɗum. Goɗɗo heɓan fiyana yimɓe banndi. Goɗɗo heɓan hokka yimɓe misaaluuji be exempleji. Goɗɗo fassiran aayaaje Allah dow naa no annabiijo fassiri, dow naa no Allah ceniiɗo mari haaje be aayaaje man. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kanjum deerɗiraaɓe ɗum khatar. Kanjum deerɗiraaɓe ɗum muskila. Kala ɓii Aadamaajo pat sey lorto laara nafsu muuɗum. Ummaatoore man ɗo, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi'i, to yimɓe ndartaaki, korsitaaki nafsuuji mooɗon, nafsuuji muuɗum, to woodi ko woni haa diina ɗo yimɓe kaɗitaaki, ngastaaki sana muuɗum'en, Allah ceniiɗo yaŋgitan, waɗan fitina haa ɓiɓɓe Aadama'en. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun azim. Na'am, mi yiɗi jinngango diina am, amma mi jinngana diina am deydey no Allah yiɗi, deydey no annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinngani diina maajum man. En tammi, insha Allah, hollugo to en jottake haa hijra ɗo, masalaaji ɗon ɗuuɗɗi jamum. Annabiijo o neli Mus'ab yaha Madina janngina yimɓe. Annabiijo tammi nelgo Ali haa Yaman. Annabiijo tammi nelgo Mu'az haa Yaman. Annabiijo tammi nelgo sahaaboojo goɗɗo feere haa wuro feere. Ɗume o yahata o waɗa? O janngina, o ƴewno haa laawol Allah. Noy da'awa man ɗo wonno haa laawol annabiijo sallallahu alaihi wasallam? Noy ngonɗen be man haa zamanu man? No da'awa man hokki batte haa duuɓi seɗɗa zaman annabiijo? E noy da'awa man haa zaman men bo duuɓi ɗuuɗɗi ɗum hokkay batte haa jotta? Kanjum tammiɗen, insha Allah, faamgo haa masalaaji meeɗen, haa diina meeɗen ɗo, keɓen ndewen Allah ceniiɗo dow basira, keɓen Allah ceniiɗo hanndo en. holla en laawol annabiijo man Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taa ndewen Allah Ceniiɗo be jinngooji cooki, taa mba'oɗen esten deydey ko Allah Ceniiɗo estinaay en. Ɓii Aadamaajo wi'a min kam mi esti sey kaza be kaza be kaza be kaza, ni ɗo kanjum estumi haa dow diina am, ɗum walaa haa dow diina Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Allah Ceniiɗo wi: "Wa yarfa'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim." Annabiijo waɗa ittana yimɓe saɗirmaaji gonnooɗi dow ummaatooje caaliiɗe. Annabiijo man holla en laawol koyngol, jottinangol en haa yerdu Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Allah Ceniiɗo faamnu en ko wi'a, Allah Ceniiɗo risko on munyal, jaafoɗen ko en juttini jamum. نسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا وأن يبارك لنا في أعمالنا وفي دعوتنا وفي أمهاتنا وآبائنا وأزواجنا وذرياتنا، إنه على كل شيء قدير، إنه بالإجابة جدير، إنه هو الحي القيوم، إنه هو اللطيف الخبير، إنه هو الوهاب، إنه هو الرزاق، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قوي يا عزيز، يا ذا البطش الشديد، يا فعالا لما يريد، يا ذا العرش المجيد، أزل عنا الشرك والبدع ما ظهر منها وما بطن. يا إلهي، يا إلهنا، يا ربنا، إنك تعلم ونحن لا نعلم. يا ربنا إننا دعوناك، يا ربنا إننا توجهنا إليك، فلك الحمد كله ولك الملك كله، فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل